Lamsogo Star Career o jotono omo TPSC rwnairokni bagwi belai kheno nangmani. Exam rwna bagwi simi ya, knowledge bari rwna bagwibo nango. Phaidi hinkhe chini bokhorok tei bwkhano energy rwna bagwi kaisa motivational kokthai bai start khailainai. Chini joto imang salsa kubui wngnai, chini bwkhani muchungmano kwthang tonkhe. Naidi, nwng je manwino target nawi preparation samung tangwi tongo, aboni bagwi bwkhano swrangrwi seleyawi mang tangwi tongdi, salsa mannai. Tripura ni tini, Tripura wngkha India ni third smallest state. Capital Agartala, Biplab Deb, Chief Minister, chwng abo jotono sai mano. Main hinkhe important tamo, bo bwswk number Chief Minister. Number 10, Tripura ni Chief Minister bo. Governor, tabukni Governor sabo Ramesh Bais. Bo bwswk number, 18 number. Chief Justice of High Court Tripura sabo tabuk Justice Akhil Abdul Hamid Qureshi. Bo bwswk number ni Chief Justice? Norok abo comment box o sai rwdi. Number of district bwswk eight. Statehood Day. Tripura state form wngmani day buphuru 21st January 1972. Official language Kokborok, English, Bengali. Lok Sabha seat kaibwswk kainwi. Rajya Sabha seat one. Legislature unicameral. Unicameral tamo? Legislature kainwi tongo, aboni bisingo chini oro hwnkhe kaisa no. Kainwi bisingo tamo tamo? Legislative Assembly kaisa tongo, Legislative Council kaisa tongo. Hwnkhe chini oro hwnkhe Legislative Assembly simi. Assembly ni seat koita tong? 60. Area wise rank bwswk Tripura ni 27. Population rank 22. Total area 10,491.65 square kilometer. Population bwswk tong 36,71,032 according to 2011 census. State animal, Phayre's leaf monkey. State bird, green imperial pigeon. Bolongni tamo pharuk. State tree tamo agor. State flower Nageshwar. Tei Tripura ni National Park kaibwswk tong, total kainwi tong. Aboni bisingo number one, Clouded Leopard National Park, second hinkhe Rajbari National Park. O kwnwi tongo Tripura ni National Park. Wildlife Sanctuary, number one, Gomati Wildlife Sanctuary, second, Ruwa Wildlife Sanctuary, third, Sipahijala Wildlife Sanctuary, fourth hinkhe Trishna Wildlife Sanctuary. O charta tongo Tripura ni. Aswkno hambai. Norok omoni PDF manna bagwi norok chini Facebook page no follow khai tongdi. Aro PDF manthoknai. Tei subscribe khai rwdi o channel no.